ng tubig, hindi malamig. Ito kami, andito kami sa Jade Hotel and Suites. Pia! Pia! Ito yung aming view dito. Ayan. Dito kami sa taas. Gusto yung tubig. Ha. Oh, mahabol kay tita niya, mahabol. Pia. Pia. Gusto niya. Hi. Pia. Pia. Floating, floating. Floating. Floating, floating. Oh. Wow. Sarap, Miming. Si Aryan. Ayan, may bar sa loob. Oh, tito. Ayun. Ay. Ay, galing ah. Galing ah. Oh. Ayan oh. Oh. Swimmer namin yan. Swimmer namin yan si Pia. Oh, pop, pop, pop. Gusto niya, oh, galing ah. Tignan mo yung paa. No.